Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng. Kami nan di siko mintak tarimo kasih banyak. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam maadekan pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Mudah-mudahan dunsanak awak nan datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Iyo model tu, Pak, Bu. Yo. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, malam Minggu jo Minggu malam pengobatan wak tutuik. Hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu buka. Malam Minggu jo Minggu malam tutuik. Jumat malam tibonyo terakhir. Khusus malam sajo. Wak sudahkan dulu, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.